caan ah thuthang phuangtu hnak tu. America ram in refugee langtu tu la 7,500 langtu in thu suak hna umi le cemi ang pah in feh tu i fang in tu tuna relcat hnak le thiah lo hnak le linghiam hnak mipui hnen an awkam tam ngai thlir pha umi comment te kha tam pui share pha um tu i ti khai hmu tlang tu sing. Tuya caan ah 2024 kum ai a relcat hna ang fang in tu 1025 langtu in rel awng hna umi le zeiman hatin 7,500 ian ha tawm teu in i ti he Amnesty International USA lam tervo neitu burpui hnen an khai tu seh. Hemi thu la ah rauhsia ruat in thu la zong tlang tu in khai amah te lam ah tumtek hnak nei le heti ang fang in tu 1980 kum khel le lam ah tu nia ang bang tluk in refugee lang he a tlawm ber he um awng kel lo i ti he USA ram ai refugee lang thu la thawn pe in thlir hnak um i cen pahnih hnak ah zung lam cuzah lam ai thu la hmudan ang ang fang in tu mi tampui ai hmudan le thlir dan laksawng ai South Africa ai mirang te he bawm hiam man in heti in thu la bawn in i maw ceti i le khotu miphun hlaidan refugee hmuahhmuah he hlaidan nei in America ram ah lut ruai ah mirang te cang ce amah mirang pui lala ian he lang hiam man in heti in thu bawn in i maw ti khai he ruat hnak le thlir hnak tampui um i cen pathum hnak ah immigration upa harsa bawmtu te lam ai ram song a lut le a suak lam mipum siartu te hnen an thu hmudan ah tu USA ram he harsa zeiman in kum dang ang in leilung pumpui bawm ben nawn lo ca amah te ben tawp niu lang tu in hetin mipum 7,500 ian tumtek hnak nei tin khai thlir hnak a phunphun in hmu pui a sing. Tunai ral thu la man in Chawngkhua le Hakha li lam tu seh a hiang cingki mai pom hnak le rem tuar hnak te le rek tuar hnak phun cang in um i le celak song ah mipui te khai tlan ai khuaha hleng in inn le lo hlum in sumar te hlum in tlantu te khai um hmun ben hmun nei lo in tampui um zo i cemi laksawng ah mipui laksawng ah awkam ni tlawm ni ngai tlang ria sing. အခု ပန်းပင်ချောင်းဘက်ကနေလဲ လာကြတယ်။ ကျန်ငယ်ကနေ နေကြတာ ငါတို့က ဘယ်ဘက်ကို ဘယ်မှ မသိတော့ဘူး။ ငါတို့က ဘယ်လိုလုပ်ရင် ကောင်းမှလည်း မသိဘူး။ Tunia tian ah Kawl ral in kin nawt dan te sik fangin khuicing lam an khai tu seh ral kin nawt bet bo i le maitai kong in maw khuacang ramcang ah lut hmun cang he a hnawm can tu lek ruat in um i bang pa in Pamanchawng lam an khai tu seh hong bet bo i bla lam thleng tu a pai bet bo i le cabang pa in Tidim ram lam an a kawi hnak te ral Kawl ral te khai tu seh amah te lam khung he a kawi hnak kop tun tu a tum tek hnak nei ti tu kin ma lam in tu ling sa lo sing na pui le mipui lam in ralring in raltlan hmun te khai ralring ngai a kul le tlang laka road laka kin cu caan hmang in harsa ngai um a song e tun hnak a caan tlang tu khai sawm tu kin niam. Kin ram Rangoon International Airport he thla hnih song com tu in thu suah hnak thu thawn pe in sun ah tu a kel in zuang hlen ai khaw zan he na per caan in hmang tu i man in cemi caan hmuahhmuah he vanzuang na per um tu lo i vanzuang khop tu lo i lei a zuang khai um tu lo i ti thu rel i le cemi ah October ni 29 an pan in December 31 kum bo nia tian he hemi thla hnih song zan siar cang in na per hnak in caan hmang ṭiau tu i man in AAMG lam ai thuthang rel hna ang in hemi he nem kho hnak nei zo i ti thu khia te khual si hnak ram kin bang pa in kin feh kin vak tu hnak thu la ah vanzuang hmang pha um tu lo i ti thu niu lingruai dun form i sing.